de l'enfant et du mariage. J'ai une question pour toi seul, mon frère. Je jette cette question comme une sonde dans ton âme, afin de connaître sa profondeur. Tu es jeune, et tu désires femme et enfant, mais je te demande, es-tu un homme qui ait le droit de désirer un enfant? Es-tu le victorieux, vainqueur de lui-même, souverain des sens, maître de ses vertus? C'est ce que je te demande. Ou bien, ton vœu est-il le cri de la bête et de l'indigence, ou la peur de la solitude, ou la discorde avec toi-même? Je veux que ta victoire et ta liberté aspirent à se perpétuer par l'enfant. Tu dois construire des monuments vivants à ta victoire et à ta délivrance. Tu dois construire plus haut que toi-même. Mais il faut d'abord que tu sois construit toi-même, carré de la tête à la base. Tu ne dois pas seulement propager ta race plus loin, mais aussi plus haut. Que le jardin du mariage te serve à cela. Tu dois créer un corps d'essence supérieure, un premier mouvement, une roue qui roule sur elle-même. Tu dois créer un créateur. Mariage, c'est ainsi que j'appelle la volonté à deux de créer l'unique qui est plus que ceux qui l'ont créé. Respect mutuel, c'est là le mariage. Respect de ceux qui veulent d'une telle volonté. Que ceci soit le sens et la vérité de ton mariage. Mais ce que les inutiles appellent mariage, la foule des superflus, comment appellerais-je cela? Hélas, cette pauvreté de l'âme à deux, hélas, cette impureté de l'âme à deux, hélas, ce misérable contentement à deux. Mariage, c'est ainsi qu'ils appellent tout cela. Et ils disent que leur union a été scellée dans le ciel. Eh bien, je n'en veux pas de ce ciel des superflus. Non, je n'en veux pas de ces bêtes empêtrées dans le filet céleste. Loin de moi aussi le Dieu qui vient en boitant pour bénir ce qu'il n'a pas uni. Ne riez pas de pareils mariages. Quel est l'enfant qui n'aurait pas raison de pleurer sur ses parents? Cet homme me semblait respectable et mûr pour saisir le sens de la terre. Mais lorsque je vis sa femme, la terre me sembla une demeure pour les insensés. Oui, je voudrais que la terre fût secouée de convulsions quand je vois un saint s'accoupler à une oie. Tel partit comme un héros en quête de vérité, et il ne captura qu'un petit mensonge paré. Il appelle cela son mariage. Tel autre était réservé dans ses relations et difficile dans son choix, mais d'un seul coup il a gâté à tout jamais sa société. Il appelle cela son mariage. Tel autre encore cherchait une servante avec les vertus d'un ange, mais soudain il devint la servante d'une femme, et maintenant il lui faudrait devenir ange lui-même. Je n'ai vu partout cacheteurs, pleins de précautions, et tous ont des yeux rusés. Mais le plus rusé lui-même achète sa femme comme chat en poche. Beaucoup de courtes folies, c'est là ce que vous appelez amour. Et votre mariage met fin à beaucoup de courtes folies par une longue sottise. Votre amour de la femme et l'amour de la femme pour l'homme, oh, que ce soit de la pitié pour des dieux souffrants et voilés, mais presque toujours c'est une bête qui devine l'autre. Cependant, votre meilleur amour n'est qu'une métaphore extasiée et une douloureuse ardeur. Il est un flambeau qui doit éclairer pour vous les chemins supérieurs. Un jour, vous devrez aimer par-delà vous-même. Apprenez donc d'abord à aimer. C'est pourquoi il vous fallut boire l'amer calice de votre amour. Il y a de l'amertume dans le calice, même dans le calice du meilleur amour. C'est ainsi qu'il éveille en toi le désir du surhomme. C'est ainsi qu'il éveille en toi la soif, ô Créateur. Soif du Créateur, flèche et désir du surhomme. Dis-moi, mon frère,
Est-ce là ta volonté du mariage? Je sanctifie telle volonté et tel mariage. Ainsi parlait Zarathustra.